loups-garous, animaux et dragons. Le loup-garou est présent à travers notamment le lait de Bisclaveret et une tradition de Saint Thégonnec, disant que les bois aux alentours de la commune étaient habités par une meute de lycanthropes. Les loups-garous ont des activités normales pendant la journée où ils ne peuvent être distingués des autres gens. Ils se transforment la nuit et peuvent être reconnus au fait qu'ils sont de mauvais chrétiens. Différents entre guillemets chevaux du diable tentent les passants de les enfourcher pour essayer ensuite de les tuer. Le cheval malais, M-A-2-L-E-T, est attesté en Haute-Bretagne et le Marmelen en Basse-Bretagne. Donc c'est une autre créature maintenant. Le poulain fercé de Haute-Bretagne, lutin métamorphosé, est inoffensif et réclame sa bride à qui la lui a volé. Ensuite, le conte du taureau bleu, l'un des contes populaires bretons les plus connus, met en scène un vieux taureau serviable et magique qui vient en aide à une jeune fille maltraitée. Ça, c'est très bon. Et Dieu sait qu'il y a beaucoup d'enfants maltraités. Le col brise, lui, taurillon pie, le tarve, garve, taureau rude, pays vanté, et le bugle, B-U-G-L-E, à Châteauneuf, sont au contraire de dangereux taureaux qui renversent ou emportent ceux qu'ils croisent, tandis que le col porze andro de Carnac, créature métamorphe pouvant prendre de très nombreuses formes, se contente de jouer des tours. En Haute-Bretagne, la bête de Brielle s'en prend aux habitants et aux passants en bloquant les ponts ou en mordant. Le bierroux d'Étrelles lui est comparable. Une biche blanche hanterait les landes de Kerprigan. Le chat d'argent, bête infernale magique que seuls les sorciers pourraient convoquer, est connu notamment à Belle-Île-en-Terre. Le dragon est présent dans la géographie de certains saints bretons, en particulier Saint-Armel, et nous sommes à Saint-Armel ici, une partie de l'Orient, qui aurait vaincu la Guibre, ou Guibre, près de Ploermel au 5e siècle. La légende du saint qui vainc un dragon sans indiscrétion, voilà, c'est très fréquent dans la mythologie et même dans les croyances catholiques.